Ber tutwal lutuwa, ber tutwal kaka man ladit Diben kacel ki Lakwed TV tye ni wan watye ka neno megiwa me awora. Apwoyo tutwal an mego Aol Betty Ocan atye lamemba nyo ni Lao ma wun wucwalo ki i Gulu City kany me cito i palament cung pi wun. Apwoyo matek. Mego kono ka wun wuneno en city eni en aye dong min city ki wa i min Gulu. En the districts madwong en onywalo eni cakke i kare ma en dong ocako kwede tela. Ka ineno wa muro bene dong oa ki i komi. Eyo, omoro na onwoya nongo en dong oa ki i kome mot kun weng lutino pa mego ka dong kubidi man dong Gulu district ci mego dano muri i kit me tela dong weko mami abipenyi kakany pien ni pe yot tutwal bedo calo dano ma nongo itye ka telo lwak ento bene ki yung icel bene omyero ibed lanyodi ma nongo ibino bene ki gang itelo lwak iolo ki ka ca dok omyero pud dok idugi imedde dok ki dog kori ma gang tetekke ki yoyotte tye nining? Yes, apwoyo tutwal. Kombeddi ni an atye dato, ento kare ma won otta pud tye, onongo wanywako tic. Konya ki tic mapol adada bene onongo an akonyo en, en bene konya. Ka inen an acito ka tiyo tic okene, nongo en tye ka miyo direction ki gang, wutim gini eni kit eni, wuyub enio, wuyub enio. Ka adwogo bene ma nongo en neno bene ni mami dong ool adada, ci wa okel pii, okel cai ko oyoto ki mami wek ogin. Kare ma pud peya watye i ot ma walwoko i ot, ci wuyub pii lwok wuter ki mami pien an abedo ka tic bene i akod, ci ticce bene onongo Tye demanding adada ticce tic ma mito cawa madwong en otim gin nyo ki mami otim moko ci nongo en tye ka directing tic eno ni nongo tic ma mega ma nongo myero an ati macalo mego me ot ento pi en wan dong wan weng en bene dong onongo neno tye dong ruko gender glasses neno neno pa dano onongo konyo kora an bene akonyo kore so onongo yot ento kare ma dong en pe ni An bene atye ki jo mukene ma dong a grooming gin no aweko gi dong gi gin ka abi a ki paco nongo dong amiyo dong ni gin onyo gitim kuman gin onyo gitim kuman kombeddi mego acel tye kany ma konyo an mego muteggu orwenyo mere latinne lakware pikipiki ogoyo ci oneko ci lawayiko lawo maka ci dong Mego li enoni ngeyo kit me tic ki litino weng dong. En dong kede an ape bene dong pe aparo kede abuto nino abic nino adi nongo en tye ka yubo jami weng licwic licwic tye ka neno gang kita gang obed kwede co gap peke an aparo mere tutwalle litinowa ma pud gitino tino anyira ca mukene itye ki latin matidi ma nongo dot Ento nongo dong tic miti madwong adada ka calo ticwa me palament-ni myero iti me palament myero bene koni me gang ibin iti latin bene tye ki dimanne matek adada wego bene macalo won ot bene nongo tye ki dimanne co nongo myero ibed ngat mo ma temo balancing weng myero ibed ka balancing ci twere gire pien ka jo mapol gutwero Kare mo acel ma pud wan wadonyo adonya i palament ki honourable acel ni honourable Frank eno pud en tye ki latin matitidi mo ento kare mukene dong imito cit ka tiyo tic pien tic me palament ni bene tiyo mogo wa woko myero dong pe ecit ki latin ba ci dong latin ka in itenyo myero wonne obed ngatti mo ma obimine pi gwoko latin ci onongo en tye ki laco maber adada. Wegi litini gwoko litino licwicwicwic calo megigi calo iwaco megigi kikome co mito ribbe pa mego ki wege en omiyo wacci ni tye jami mogo pe dong iketo ni aa eni pa laco keken laco aye myero otim aa eni pa mego keken mego aye myero otim peke jami ma kitimo atima-ni kiromo lokone mego bene romo timo wego bene romo timo. Dong amyero amedde ki pwoyo in mego ma lukke ki jami ma wan watye ka temo nenone i citiwa me Gulu kaka eni waneno peko me lutino ma megwa man lutino agu ma nongo ca mukene gitye ka yelo dano i distrit. Waneno enoni onongo obedo lweny ma bene onongo dong tye i yo ma dano lutela mapatpat ki yo mapatpat bene onongo dong kitemo kelo jami mogo ma nongo kineno ni kijwiko kwede lakodi tim eni-ni. Yo nge kenyo bene mego waneno lok me lutino anyira ma megwa ma nongo gitye matino ma ca mukene nongo piny dong oloyogi gitye ka cito kun nongo gicung i wang mac i otyeno i kit me cato komgi. Ci dong ka kenyo bene waneno bene dong pe kombeddi dong lumegiwa keken waneno wa kombeddi co ma megwa man ma lutino matitino kombeddi bene gudonyo en i yub eno man me cata-ni. Man peko ma wan onongo watye ka nenone. Kombeddi dong me agikki mami waneno lok me tek gungu dong kombeddi bene obino dong tye matek tutwal ma lutino ma megwa ki i gang kwan mapadi padi waneno ca mukene tye gang kwan mukene ma dong gudonyo i kodi yub pa kama eni cocoki bene pudi waneno ladit lobo keto cinge i kom cik ma nongo kwero lakodi tim eni ducu. Lok ma megi tye nining mami? Apwoyo tutwal. Ineno ba, adwoko wa i kit ma wakelo kwede litinowa waweko litinowa dongo. Ka inen mego gin wego imar, Lubanga ominigi mic pa latin, myero gumar latin enoni. Pe gimaro ki woko dong keken kadi ma pud tye i ic, omyero in wego ibed cokcok ki mego kun ineno iwacci ni aa micwa-ni micwa-ni. Ci latin ka okati woko latin kati woko bene latin maber adada pien nongo kigwero mego bene ogwere o mego bene kibedo ka miyo cam mabeco beco gibedo ka ribbe kacel gin ki won otte omiyo latin okati woko ka latin dong okati woko kimedde ki maro latin-ni enoni pe mego keken wa wego ce mar tye matek adada ni an amito wacci i mar. Latin pe bitenyo ganggi, bicito ni bicito i gin, ni bicito ka cwiny i gudi. Ento ka inen kiketo ic, ci laco oporo apoya ocito ka mukene. Mego dong bedo ma iye kec, kec-ci enoni dong kec cwinyi, ngeyo adrenaline gi bedo tye, koni nyo gin bene bedo tye, kiniga. Ca mukene keda kiwaco keda me loo latin eni madit kinywalo latine bene kite bed gwil gwil kite bene bedo tek ci ka dong koni mego keken aye dong tye ka gwoko latin enoni bedo bene ka yetone yeto nen ki wiye mulor calo wi wonne nen kede kono gin tyene mupange co latinne nongo dong mar pe i kom latin latin romo a ki gang ka pe kimaro en ki gang co An alego ni kadi latin kadi mine keken aye tye ka gwokone, omyero pud latin-ni enoni obed ki mar. Mege, wan wan mege pe wamito ni wegewa wege wigi litinowa otenywa. Ento kadi ka otenyi-o, mar latinni marom aroma, latin pe obicito bedo woko. Dong litinowa ma kombeddi tye woko ni gitye ka lak i dye gudi, ni gibedo i dye gudi onyo mogo dong tye ka catte, Kombeddi dong mogo bed ni co ki co tye ni, an atamo ni myero wan weng wacung iye matek. Pe kiteny ngatti mo acel keken, lutela bene cung ki lok. Wan myero waloki, an jwi ka arwatte ki dano, aloko lok me gwoko litino, maro lutino, bedo ki mar. Ka mar tye kadi ki mwodo lum i gang enoni, latin pe obiringo ka cito ka camo ringo i dye gudi. Latin obibedo ka mwodo lum ma kimwodo i otte enoni. Ento ka mar peke, En latin ringo cito woko. Kare mukene latin dong mine ki wone pe. Wan i Acholi watye ki ngo? Kiwaco ni extended family structure, ee lok me wat, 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 wat tye oko. Latin romo bedo i cing nerone, latin romo cito bedo i cing lamin mine, latin romo cito bedo i cing wayone, lamin wonne, latin romo cito bedo ki watte mo keken. Ento Ka in wat icako poko latin-nio, poko latin-no, an anywali, koni inena kadi abedo ka yelo wiya, ee cak ka yelo wi mi wi wuru kunu, ee nena an anywali ono. Co latin dong koni dong gibolo lok matek tek i gin, nongo in itye ka nyuto dog yo doggola ki latin ni wot iciti an pe amiti gang kany. Mar tekki pe i kom latin, litinowa ma tye i dye gudi-ni ma kombeddi kilwongogi ni agur-ni. Meno litino ma onongo kinywalogi, ma onongo kinywalogi ma. Gipe ki kit bal mo i komgi weng. Gitye giwacci ni malaika, malaika spotless. Ento lobo aye obino onyweno litino ma kit enoni. Omiyo tin litino-ni enoni romo bedo luyak, romo bedo luneko, romo bedo lutim tango mogo ma pe ber. Litino enoni wan obedo tic pa wan-nu weng, an ki in ki dano mukene-ni weng me nene ni wadwogogi. Pe wa kare mo onongo dong kinekgi aneka. A wa eh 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 nga muwacci kinek litino? Pe kinek litino.